Siin Tallinna Ülikooli katusel lähevad oma kolmandale suvele vastu kaks mesitaru. Miks peaks üks ülikool pakkuma katusepinda mesilastele? Üks põhjustest saab olla linna looduskeskkonna toetamine, pakkudes tuge tolmeldamise näol. Peale selle pakuvad siinsed mesilased ka teaduslikku huvi. Nad annavad võimaluse uurida, kuidas loodus toimib, aga ka õppimise ja õpetamise võimalusi. Ilmselt ei mõeldud Tallinna Ülikooli arengukava kirjutades mesilastele. Kuid Tallinna Ülikooli missiooniks on panustada tarka eluviisi ning toetada Eesti jätkusuutlikku arengut. Lähtudes sellest, et lahendused meie eesseisvatele väljakutsetele peituvad looduses, siis saame mesilastelt eeskuju võtta küll, kas või näiteks koos töötamise näol. Selleks, et pakkuda tudengitele peale tugeva alusdistsipliini ka terviklikumat vaadet ja süsteemset seoste nägemise oskust ja koostööoskust, on Tallinna Ülikoolis välja töötatud projektipõhine õppeaine Elu, mis võimaldab tudengitel koostöös lahendada päris elulisi probleeme ja sealhulgas panustada ka säästva arengu eesmärkide täitmisesse. Ka need mesitarud jõudsid siia katusele tänu ühe eluprojekti tulemusena. Kuigi Tallinna Ülikooli nimi pärineb aastast 2005, on ülikooli õpetamise, teadustöö ja ühiskonda panustamise ajalugu oluliselt pikem. Näiteks möödunud aastal tähistasime me õpetajahariduse andmise 100. aastapäeva. Ja ilmselt on just õpetajahariduse andmine Tallinna Ülikooli kõige olulisem panus jätkusuutlikusse arengusse. Kui me anname Tallinna Ülikooli tudengile kaasa oskuse näha, märgata ja hoolida, siis on ta ka tulevase ühiskonna liikmena hooliva. Nii ei saa õppekavade ja ainete eesmärk olla ainult tööturuks ettevalmistamine, vaid oluline on ka suunata üliõpilasi süsteemselt ja teaduspõhiselt lähenema tänapäevastele nurjatutele probleemidele. Ja just seepärast lahendavad üliõpilased praegustes eluprojektides küsimusi, kuidas luua Eestile parimat jäätmekäitlussüsteemi, kuidas tuua väiketaluniku tooted paremini ostjani, kuidas luua parimaid õppevahendeid erineva keeleruumiga kogukondade sidustamiseks, kuidas tuua muuseumid inimestele lähemale. Ja loomulikult on kõik need projektid toetatud ülikooli teadlaskonna õppejõudude poolt, et projekti tulemus saaks parim. Enamasti me räägime mesilastest kui meetootjatest. Mõnikord tuletame meelde, et nad on ka tolmeldajad. Kuid harva tuleb meil meelde, et nad on ka kogukonna loojad, moodustades ise kogukondi või pakkudes kogukonna loomist neile, kes kuidagi nendega seotud on. Sarnaselt kogukondlikult saab toimida ka ülikool. Näiteks tegusalt koos toimivate uurimisgruppide või õpetamisgruppide näol. Nii on tavapäraste ühe distsipliini kesksete uurimissuundade kõrvale kujunenud ka interdistsiplinaarsed uurimisprojektid, mis panustavad parema keskkonnakommunikatsiooni ja keskkonnateadlikkuse suunal. Just sedasi saab ka teadus panustada ühiskonna jätkusuutlikusse arengusse. Laiema raamistiku ning koostöö võimalusi tegutseda säästva arengu väljakutsete suunal pakub kindlasti kuulumine roheliste ülikoolide võrgustikku ning kestliku arengu koalitsiooni. Siin kohal on paslik lõpetada Paul-Eerik Rummo luuletuse "Me hoiame nõnda ühte" lõpuridadega. Kas oskame hoida ühte kui heitunud mesilaspere? Kas oskame hoida ühte ja minna nii läbi mere? Ma loodan, et oskame.